JapanesePage.com, beginning Japanese phrases. This week's word is いけません。 must not do, not allowed to. After the te form of a verb you wish to prohibit, add the topic marker wa and いけません。 repeat after the speaker. いけません。いけません。いけません。 Example sentence. ゴミを捨ててはいけません。 Don't throw out the garbage. ゴミを捨ててはいけません。 Do you remember what いけません。 means? Must not do, not allowed to do. Now, let's break this sentence down. ゴミを Trash, direct object marker. 捨てては Throw away, as for, いけません。 not allowed. ゴミを捨ててはいけません。それじゃあまたね。